Meraba, aziz dostlar! Bugün cuma aqşamı, martnıñ yigirmisi. Zaman programmamızda bugün böyle mevzular aqqında. Aqşam Bahçisarayda rus arbiyleri ukrain avtomobil batalyonını zapt ettiler. Ukraina Rusiye ile vizalı rejimni kirsete. Tünevin Dnepropetrovsk şeerinde Haytarma filmniñ hayriye numayışı keçti. Soñki malümatlarımızğa köre, Anatoliy Kovalskiy, Andrey Şçekun ve Aleksey Gritsenko azat etildi. Bunı öz Facebook saifelerinde Qırım Yevromaydan faaliyetçisi Sergey Kovalskiy ve deputat Anatoliy Gritsenko bildirdiler. Berilgen malümatlarğa köre, al-azırda Kovalskiy ve Şçekun endi Qırımda degiller. Aleksey Gritsenko ise babasına Çongardan telefon etip, er şey yahşı olğanını bildirdi. Hatırlatamız, bundan evel Qırımda Qırım Yevromaydan faaliyetçileri ve Avtomaydan iştirakçileri, olarnıñ arasında Anatoliy Kovalskiy, Andrey Şçekun, Aleksey Gritsenko, Natalya Lukyançenko ve Sergey Suprun ile bağ üzülgen edi. Olarnı belgisiz insanlar hırsızlağanı aqqında malümat darqala edi. Al-azırda bu malümat olduqça ögrenilmekte. Bukvalno, vot kak ya napisal, bukvalno v eto je vremya, tam za minut pyat, oni skazhem tak, çerez Çongar pereyehali, ya tak ponimayu, çto naşi spetsslujby ih soprovojdayut, naskolko ya ponyal, byl kakoy-to obmen, ya obşalsya i s papoy, i s Andreem, v printsipe nikakih osobıh fiziçeskih tam nasiliya ne primenyalos, bolее-menее normalnoye sostoyaniye, Şçekun ves izbitıy, elektriçeskiy stul, to est tam pıtali oçen seryozno, interesovalo razные vопросы, vot, poetomu, nu, v printsipe, pervoye slovo, çto ya uslışal, eto slava Ukraine, eto bylo dlâ menya samoye takoye, znaete, v printsipe, duh u nih dostatoçno normalnyy i, kak bı, nastroyeniye normalnoye v dannyy moment. Tünevin aqşam Bahçisarayda rus arbiyleri ukrain avtomobil batalyonını zapt ettiler. Bunı Ukrainskaya pravda bildire. Ştab başı Sergey Gunderniñ bildirgenine köre, zapt etilüvi vaqtında Rusiye arbiyleri silânı qullana ediler. Birazdan soñ ştab yanına jurnalistler de keldiler, silâ olarğa qarşı da qullanıldı. Rus arbiyleri avağa ata edi. Neticede ukrain arbiyleri Ukrainağa sadıq olıp, zapt etilgen arbiy bölükniñ territoriyasından ketmege mecbur oldılar. Ukraina Rusiye ile vizalı rejimni kirsete. Böyle qararnı Ukraina Milliy telükesizlik ve mudafaa şurası qabul etti. Bunı brifing devamında Andrey Parubiy bildirdi. Було доручено Міністерству закордонних справ впровадити візовий режим з Російською Федерацією. Кабінету міністрів України невідкладно звернутися до Організації Об'єднаних Націй щодо визначення території Автономної Республіки Крим демілітаризованою зоною та вжити вичерпних заходів стосовно того, щоб Автономну Республіку Крим покинули війська Російської Федерації, а також підготувати умови для передислокації військових частин та підрозділів з окупованої території Криму українських військ і розміщення їх на континентальній частині України, опрацювати питання щодо евакуації із Автономної Республіки Крим цивільного населення, яке виявить бажання залишатись, яка виявить небажання залишатись на окупованій території. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Barak Obama Amerika arbiyleri Ukrainada 100 bergen adiselerde iştirak etmeyceklerini bildirdi. Prezidentniñ aytqanına köre, Amerika Qoşma Ştatları Rusiyege munasebetini bildirtmek içün diplomatik resurslarnı celp etecek. Biz Ukrainada arbiy areketler başlamağa istemeymiz. Mence, ukrainliler de mennen razı olurlar. Çünki eger de Amerika Rusiye ile arbiy konfrontatsiyağa celp etilse, bu Ukrainağa bir de bir fayda ketirmeycek. Biz bizim diplomatik resurslarnı mobilleştirmege isteymiz. Tünevin OON Telükesizlik şurasında Ukraina boyunca nevbetteki muzakereler keçirildi. Toplaşuvda Ukraina ve Rusiye qarama-qarşı fikirlerde rast keliştiler. As we have envisaged in our previous statements, Biz bütün bu aktlarnı qanunsız dep sayamız ve bütün dünyanı bu qanunsız ilân etilgen Qırımnıñ mustaqilligini ve onıñ zorbalıqnen Ukraina territoriyasından ayırılmasını tanımamağa çağıramız. В строгом соответствии с международным правом. Er şey halqara normalar, demokratik protseduralar ve serbest referendum boyunca ötkerildi. Qırım ealisi özü böyle qararğa keldi ve Rusiyege Qırımnı öz terkibine almaq teklifinen muracaatta bulundı. Bundan da ğayrı, OON toplaşuvında Vitaliy Çurkin Qırımda Ukrain fotogrammetriçesk merkezine ücüm yapılmağanını bildirdi. Bunen beraber, Çurkin anda öldürilgen ukrain praporşçiginiñ ölümine rus arbiyleriniñ munasebeti olmağanını bildirdi. Tünevin aqşam Dnepropetrovsk şeeriniñ Pravda kinoteatrinde qırımtatar halqına qol tutmaq maqsadında Haytarma filmniñ hayriye numayışı keçti. Episi sermiyalar ise ATR telekanalınıñ destegine yollanılacaq. Filmniñ numayışında film rejissörı Ahtem Seytablayev iştirak etti. Numayıştan soñ ile ise seyirciler beş daqqa devamında filmni ayaq üstünde alğışlay ediler. Soñra ise Ukraina gimni icra etildi. Adliyeciler bildirgenine köre, siyasiy ve iqtisadiy qıyınlıqlardan soñra Qırımda uquqiy problemalar başlay bile. Ukraina adından berilgen vesiqalar öz küçüni coya. Aynı zamanda alış-veriş vesiqalarını resmiyleştirmege imkân bile yoq, episi reyestrler qapatıldı. Yañı Qırım akimiyeti bildirgenine köre, Ukraina pasportları bir ay devamında Rusiye pasportlarına deñiştirilecek, masraflarnı ise akimiyet özü töleycek dep vade etken edi. Lâkin şimdi blank içün tölemege kerek olğanını bildireler. Bunnen beraber diger vesiqalarnı da deñiştirmek kerek olacaq, gosakt, arabalar tehpasportı ve digerleri. Bu nasıl olacağını sakinler daa bilmeyler. Vot priyedet Aksönov, priyedut vse s Kiyeva, oni vse obyaснят nam. Ya iz etого паники не делаю, ya şçitayu, şço spokoyno oformят nam pasporta i vse. Ev mülkiyet vesiqası öz ciddiy esabatını talap ete, bu vesiqada Ukraina devlet reyestrinde olğan obyektniñ raqamı kösterile. Qırım Ukrainağa ait olmağanı sebebinden vesiqalar küçüni coyalar. Saiplerge olarnı ğayrıdan resmleştirmek ve Rusiye reyestrine kirsetmek kerek olacaq. Te же dokumenты, которые не оформлены надлежащим образом, или решение органов местного самоуправления о выделении земельных участков, также те документы, которые были при вводе в эксплуатацию строений, но не зарегистрированы в украинских органах Минюста, вот в этом случае, я думаю, что будут у людей дополнительные траты, дополнительные проблемы, в том смысле, что все процедуры согласования документации нужно будет проходить заново. Mesken ev ve dairelerden ğayrı, topraq damartıları, qavehane ve musafirhanelerni de ğayrıdan resmleştirmek kerek olacaq, şimdi ise iç bir notarius bu işni yapıp olamay, Yustitsiya nazirliginiñ reyestrleri qapalı. На сегодняшний день все реестры права собственности на недвижимое имущество, реестры нотариальные, кадастровая программа по регистрации права собственности не работает. Континентальная Украина отключила все эти программы, чтобы избежать регистрации и предотвратить незаконные сделки. Ukraina devleti arabalar içün bergen pasportları da qanunsız olacaq. Сложности возникнут у людей, которые являются собственниками автомобилей по доверенности, или же учет не крымский. То есть вот на сегодня, на сегодняшний день я, я знаю людей, которые оказались в такой ситуации, они ищут собственников транспортных средств, перерегистрируют, снимают с учета до недавнего времени. Bunen beraber Ukraina diplomları da Rusiye tarafından tanılacaqmı, yoqmı, belgisiz. Ukraina vatandaşlarınıñ çetel pasport ve Şengen vizaları da öz küçüni coyalar. Şevket Namatullayev, Edem Abkerim, Zaman, ATR. Ukrainağa Pan Gi Mun kelecek. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ yolbaşçısı Qırımnıñ Rusiye tarafından anneksiyası etrafında muzakereler keçirecek. Baş kâtibiniñ ziyareti martnıñ 21-i, 22-sine rast kele. Bu aqta Tış işler nazirliginiñ temsilcisi Yevgeniy Perebiynis bildirdi. Onıñ aytqanına köre, esas maqsat arbiy basqı ve Qırımnıñ Rusiye tarafından anneksiyası etrafında muzakereler keçirip, çezüv yollarını belgilemektir. İşte bu vaqıtqa bu soñki haberimiz edi, qıymetli dostlar. Men sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşam. Özüñizge muqayt oluñız. Körüşmek üzre.